Ҡәҙерле әсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ, өләсәйебеҙ Ғәлиә Ахунйән ҡыҙы һәм атайыбыҙ, ҡайныбыҙ, олатайыбыҙ Кәрим Дәминдәр улы Изгиндарҙы алтын туйҙары бергә тормош ҡороуҙарына 50 йыл тулыу айҡанлы ҡайнар ҡотлайбыҙ. Улар 1970 йылдың 18 сентябрендә матур итеп туйҙар яһап, тормош ҡороп ебәрәләр. Һоҡланғыс пар өс балаға ғүмер бүләк итә. Бар ғүмерен икеһе лә Искра совхозында хеҙмәт итеүгә бағышлайҙар. Тырышып эшләп, хаҡлы ялға сығалар. Һоҡланғыс, ярҙамсыл, яғымлы улар. Һеҙҙең менән тормошобоҙ яҡты, йылы. Байрамығыҙ менән тәбрик итеп, ныҡлы һаулыҡ, бәхетле тыныс ҡартлыҡ, ҡайғы-хәсрәтһеҙ оҙон ғүмер теләйбеҙ. Алдағы ғүмер йылдарығыҙҙы бәхеткә һәм хөрмәткә сырналып, именлектә, һау-сәләмәт булып, бәхетле көндәрҙә шатлыҡ менән үтергә яҙһын. Киләсәктә лә балаларығыҙҙың, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙҙең, ҡәрҙәш туғандарығыҙҙың иғтибарын һәм ихтирамын тойоп, тыныс ҡартлыҡта ғүмер итегеҙ. Беҙгә күңел йылыһын өләшеп, өлгө булып йәшәүегеҙгә оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Оҙон-оҙаҡ йәшәгеҙ, ауырыу-һыҙланыу белмәгеҙ. Беҙгә, яҡындарығыҙға терәк, кәңәшсе булып, йөҙгә етегеҙ әле, атай, әсәй. Ғүмер буйы яҙһын ине беҙгә атай, әсәй тиеп әйтергә, ҡайғы күрмәй, бәхет, шатлыҡ менән бергә-бергә оҙаҡ йәшәргә. Атай, әсәй, күңелегеҙ шундай изге, булығыҙ һеҙ, зинһар, оҙон ғүмерле. Беҙ бурыслы һеҙҙең алда, һеҙ хөрмәтле, беҙгә ҡәҙерле. Аҡ бәхеттәр юлдаш булһын һеҙгә, көндәрегеҙҙе шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек үҙе бәхет бит ул, Хоҙай шунан мәхрүм итмәһен. Иң изге теләктәр менән ҡыҙҙарығыҙ Сәлиә, Фәниә, улығыҙ Юнир, кейәүҙәрегеҙ Ришат, Илдар, ейәнегеҙ Тимур, ейәнсәрҙәрегеҙ Лиана, Әлиә, Элина, бүләгеҙ Рөстәм, киленегеҙ Олеся. Хөрмәтле Кәрим олатай, Ғәлиә инәй, балаларығыҙҙың изге теләктәрен моңло йырға ҡушып юллайбыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Был донъялар ике килмәй беҙгә, ҡәҙерҙәрен белеп ҡалайыҡ. Яғымлыла атай-әсәйҙәрҙең бөйөклөгөн инде аңлайыҡ. Рәхмәтемде ҡабул итегеҙ, һеҙгә йырлар йырым барында. Бәхет, шатлыҡ һеҙгә теләйем, рәхмәт һеҙгә, атай-әсәйем. Теләктәрең фатихалар тулы, саф йөрәклең һин, әсәйем. Беләм инде, атай, ғүмерең буйы һеҙ балаларым тиеп йәшәйем. Рәхмәтемде ҡабул итегеҙ, һеҙгә йырлар йырым барында. Бәхет, шатлыҡ һеҙгә теләйем, рәхмәт һеҙгә, атай-әсәйем. итегеҙ. Һеҙгә йырлар йырым барында. Бәхет, шатлыҡ һеҙгә теләйем. Рәхмәт һеҙгә, атай, әсәйем. Рәхмәтемде ҡабул итегеҙ. Һеҙгә йырлар йырым барында. Бәхет, шатлыҡ һеҙгә теләйем. Рәхмәт һеҙгә, атай, әсәйем. Рәхмәт һеҙгә.